Sí. De nuevo aquí. Y vengo de niño bien portado. Mi peinado es así porque ayer hubo una fiesta. Tenía una ropa normal, era una boda. Todos iban de traje. Ya sabes, como yo iba con pan, tenis, chamarra. Yo me estaba muriendo de la vergüenza. Me estaba muriendo de la vergüenza. Yo iba presentable, él iba como si fuera el tianguis. Exacto. Y después de ahí tuve que bañar. Y no tengo ropa, ¿sí? No tenía ropa. Y tuve que improvisar. Por eso vengo así. Miren mi cabello. Así yo lo vengo en mis videos pasados. Así yo lo veía. Bueno, ya después de la boda y esta situación que me duele mucho. Ajá. El mejor. Vamos a hacer slime con bórax. Después de tanto tiempo, o sea, no sé si, o sea, revisen nuestros videos pasados, mis videos pasados. Hicimos slime. El slime como quedaba era diferente, pero ahora por fin, por primera vez, solo por primera vez, sí, chicos, tenemos bórax. Disculpen, es que aquí gente rompió la bolsa con los dientes. Aquí no, vamos a poner bórax. Lo compramos en una farmacia de patentes. Bueno, no sé de patentes, pero yo me acuerdo que 3 pesos, o sea, nada más 3 pesos y compré 4 y... Pero aquí el señor rompió todas las bolsas. Ahí falta una, ¿no? Ahora la tiré. La otra la tiró, pero compró 4 bolsas y se le ocurrió que todas esas bolsas las íbamos a meter aquí. Yo es que yo pensaba poner un recipiente. Es que es raro, para mí nunca había hecho algo con bórax, o sea, perdónenme la vida. Pero bueno, como si fuera poco, dicen la presentación está bonita por atrás. ¿Pero qué creen? ¿Eso lo ven bonito? Eso no es slime. Eso yo no lo hice, van a decir, ¿qué? No, lo hizo aquí. Es que yo le di un slime azul, acá está. Pero está más duro que una piedra, sinceramente está más duro que una piedra. Es que ese yo lo hice con, bueno, prácticamente nosotros lo hacíamos con Ace o Ariel, pero como que tenía una consistencia diferente a la del bórax. O sea, como por o sea, si lo guardan bien, yo creo que sigue en la misma consistencia y que lo guardas y así, no pasa nada, o sea, se seca, no sé qué pasa. Y, o sea, lo traje aquí y estaba lleno. Pero estaba como medio, no sé, usado. Parecía agua, o sea, con el calor. O sea, como parecía como si ya lo hubieran usado y yo lo acabo de hacer en la noche. Y se lo di a él porque jugué con él. Y era crunchy, pero el problema es que, o sea, un porcentaje de esto le echa la mitad y casi le quiere echar todo el aceite. O sea, es casi sí, pero no. O sea, ¿qué diferencia tiene este? Porque ya se está cayendo. Y este. Crunch. Y aparte, o sea, míralo, no te puedes tirar, es dificilísimo de tirar. Sí, pero bueno, demasiado duro. Después de todo eso, que o sea, nos alargamos mucho. Este es el de Yuji. Es el mío. Ay, muy aguado. Está muy aguado, pero bonito. Y les vamos a enseñar cómo hacer este slime fácil. Sí, lo sabemos, nos van a poner en los comentarios. Pero por qué ahora, que no sé qué. Pues es nuestra primera vez y nos emocionamos y lo queremos subir. Y pues si tienen la oportunidad, hacerlo. Vamos con los ingredientes. Y bueno, es pegamento. O sea, pegamento ya. Blanco. En la cabeza, blanco. Bueno, aquí en México hay un pegamento que no tiene etiqueta. Sí lo venden sin etiqueta. Y hay otros que sí los venden con etiqueta, pero Lo necesitamos es uno sencillo, no se van a comprar un Buddy, no sencillo, o sea, y tranquilo, o sea, nada. No hay prisa, o sea. Bueno, vamos a ponerlo. A menos de que quieran hacerlo como nosotros. Y pintura. Pintura acrílica o normal. O ¿cómo se dice? Para la comida, ¿cómo se llama? Colorante. Comestible. Pero bueno, esta, o sea, si compran de esta, que sabemos la marca porque si no, al rato la monetización, esto si yo sí voy a dar la marca, miren, esta es mi marca. Adiós al canal.
Adiós. Y todo. Ay, no es cierto. Y no quiere ir a la cárcel. De eso intenten echarle un poco, solamente un poco. Sí, van a utilizar agua. Así natural. Y para que quede claro, Puede ser de la llave. De la llave. O del garrafón. Pero si la quieren hacer caliente, no la hemos probado. Pero no lo intenten con caliente. Así como le damos para que quede todo bien. Ajá, ya después en el otro video podemos decirle. Y para que no tengamos otra marca, Borax. Del sencillito, no de otras cosas porque... Miren, acá está bien. Este envase está bien. Es este. Nosotros ya disolvimos, ya está disuelto el bórax. Y una vez le decimos que si piensan hacer eso no va a ser revolverlo. Tardamos toda la mañana, toda la mañana. Que es bien chismoso. No es cierto, no está bueno. 2 horas. 2 horas. Ni 10 minutos pasaron haciendo es esto. Cierto, ni 10 minutos pasaron. Pasaron como 20 minutos. Menos de 10 minutos pasaron. Bueno, a lo que vamos. Y un recipiente cualquiera, X, así. Puede ser de la villa. Tapen marca. Censuren. Luego. Y cucharas. Para el bórax y para mezclar sus slimes. Sí, porque no pueden hacer todo con la misma cuchara, ¿verdad? Y para que se vea, pues yo creo que vamos a empezar. El mío no se va a ver, el de Valeria sí. Pero tengo este que voy a tapar marca para que no se vea. Y lo voy a echar todo aquí. No. Es un desastre. Hace lo que se le dé la gana. Sinceramente, las cosas como son. Sí, bueno, el primer paso es echar pegamento. De la cantidad que ustedes quieran. Yo voy a hacer un poco más. Voy a hacer mucho. Se pone loca. Sí, o sea, me emociona mucho cuando hago slime. Pueden creer hacer un slime. Oigan, mi slime no por el pedazo pero... de él. ¿Qué se cree? Voy a poner mi slime aquí para que lo vean. El mío lo voy a dejar allá porque sinceramente se está comiendo las bolas, Dios. Pegamento. Lo siento, es que se está comiendo las bolas y... Voy a echarle la Yo voy a cantidad. hacer una cierta cantidad. Willy, está. El segundo paso Ahí está. es echarle la pintura. Pero poca, les digo, poca. Porque luego después... Se le cayó la pintura. Hubieran visto lo que había aquí, ¿eh? Bueno, en lo que lo revolvemos y todo, vamos a usar esto para que no se les haga largo, porque si no, editar un montón, ¿ok? Sí. Así que nos vemos. Esperen unos minutos. Ok, nos vemos. Bueno, Y listo. Después de esto ya tenemos acá. el mío está clarito. Está como este. Yo lo puse fuerte porque, o sea, está bonito en rosa, pero prefiero esto. Bueno, luego vamos a echarle unas cucharadadas. No se lo O sea, pongan incluso así. con esto, esa penita es una cucharadita así. No más, porque si no se hace un despapalle y no quieren saber lo que pasa. Es que lo hago con todo con la mano izquierda y pues, la Si mano quieres izquierda. si quieres sentir la zurda, dejémosla por un momento. Es casi apenas, o sea, no se emocionen. Como pueden ver la consistencia. Se hacen como hoyos, como si fueran, bueno, un hoyo simplemente, pero como si estuviera profundo. Ya que sé que mezclan. Mira, casi luego, o sea, no se va a notar a lo luego, pero miren, o sea, ya luego se siente un poco la consistencia. Vean, tiene como que grumitos. Pero no se preocupen, por eso los grumitos van a ir desapareciendo poco a poco. Sí, yo lo Esperemos, y si no, pues la han liado, la han regado, lo que quieran. De mi modo lo van a tener que hacer de nuevo. Si no, les recomiendo que no se pasen de bórax porque si no se les va a hacer súper duro porque por lo que yo veo, creo que el bórax es muy Pesado. Ajá. Pesado, dejémoslo en pesado. No crean que es hasta acá, simplemente que lo tapa la pintura y sucede esto. Ahí está, ya se está despegando, ya se está despegando. O al menos eso creo. Accidentes suceden. Accidentes suceden. Accidentes. Le digo que si van a hacer esto, pues tengáis cuidado porque... Y tengan papel en la mano porque si no... Pero a la mano. Accidentes pasan, accidentes. Más de 3 veces, sí, pueden pasar. Más de 1000 veces no pueden pasar. Sí, pueden pasar. No pueden. Uno de esos fue yo que me pasa al rato. Ay, ya me cansé el brazo.
está súper... Bueno, aquí se acaba el video porque está súper duro y ya me lastimé. Chao, no necesito. Adiós. Bueno, creo que en lo que queda del slime vamos a pausar de nuevo porque si no va a tener ¿Otra vez? Sí, otra vez. Porque no podemos estar aquí aburriendo, van a estar así. Me encanta el slime. Parece cereal con leches. Ok, ya me asco. Se me revolvió el estómago tanto lo de verlo. Es un... Yo quiero hacer uno así, pero de color verde. A él a todo le pasa, se le cae todo. No hay ningún solo día que no se caiga o se le caiga algo o pase un accidente. No hay ningún solo día. No, sinceramente no hay día. No hay día. Que luego me frustra porque no puedo mover rápido. Ya, wow, pero se tiene que despegar del base. Y el mío no se ha despegado ni siquiera un cuarto. Apenas se van formando los grumos. Se pone celoso de mi slime. Ajá. Ya seguimos, ahora sí. Seguimos con esto. Sinceramente a veces sí me pongo celoso porque no sé por qué a mí a veces no me sale. Hasta 2000 hay papel en mi slime. Faltaba. Voy a echar slime. aquí. Yo no lo hago sinceramente, no lo quiero arruinar. Así que para mí me gusta es para mucho. que se haga más. Dice que es para que se haga más, yo no lo creo así. Así que yo seguiré haciendo mientras. Si me iba a caer la ropa, sinceramente no sé si se pega o ya no se quita o yo qué sé. Miren. Si ustedes saben para qué sirve el borax, díganos, por favor. Yo creo que ya lo puedo agarrar yo con las manos. O sea, yo lo único que hice fue ir a la farmacia y dije, ¿tiene borax? Me dijo sí, y se lo compré. O sea, no dije, ¿para qué sirve? ¿Para qué se utiliza? Es que a mí en mi casa, por mi casa, me dijeron que para qué servía. Y yo dije, pues para hacer slime. Y me dijeron, pero eso es en farmacia de patentes. Y yo como demonio. Se enojan demasiado. Parece una pechuga así. Reformándola. Wow. Chicos, vean, ya está esto. A ver, si ustedes dan esta receta, ¿cómo pongan al microondas? Tengo curiosidad como... No, hasta que quede el tuyo. Parece un becerro así. Loco. Si no me siguen en TikTok, Los mato. no, síganme. Me llamo Bayami. Y este canal no es de ella ni mío. Ese va a ser siempre que hagamos aquí. Vamos a estar los dos, o al menos esperamos estar los dos. Y vamos a crear, aún no tenemos nombre, esperamos ponérselo para subir al canal, porque si no, no sé cómo hacemos esto. Algo le sucede. Y mientras tanto les voy a decir que se suscriban. Ese like les habla, miren. Me dejan un like. ¿Saben qué? Eso me da pena. Adiós. Bueno, vamos a pasar el video en lo que hacemos este slime. Porque no los queremos aburrir. Ajá, cuando él vaya a amasar su slime, ya lo ponemos. Ok, lo amasamos. Bueno, todavía no. Ya, entonces... slime. Y el slime. Este color. Parece como si tuviéramos una cucharada grande así de medicina. Espérenos unos segundos. No tardamos. Chao. Ya está amasando su slime. Se pica con papel. Le voy a pegar estas cositas a ver qué pasa. Miren, o sea, ya lo estoy amasando. Ya lo estaba amasando, pero me acordé. No, miren, sí queda bien. Sí queda bien. Estoy hablando de dónde. Miren. Así que ahí está. Queda precioso, parece. Y aquí queda esto de papel. Es la comida. ¿Con resistor y agua se hace eso? No, con resistor y borax. ¿Y qué? Y Borax. ¿Y qué es eso? Es como un polvo
para no sé qué sirve. Para la ropa nos dijeron. Creo que sí. Pues yo no sé para qué sirve. Ya te la llegas a una así con Te la toma prestada, no más tantito.